Λογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε ο Θεός ελπίσιμον Κύριε, δόξα σε. Βασιλεύ ουράνια παράκληθε το πνεύμα της αληθείας. Ο πανταχού παρών και το παναπληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός. Έλθε και σκήνωσον ημίν και καθάσον ημάς πασκυλίδος και σώσον αγαθέτες ψυχάς ημών. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε λάσχη της αμαρτίας ημών. Δέσποτα συγχώρησον της αναμίας ημών. Άγιε επίσκεψε και ίεσε της ασθενείας ημών. Ένεκεν του ονόματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, όσον ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των οποίων συνδώσει μην σήμερον και άφεσε μην τα φιλήματα ημών, ως και εμείς αφήμε τις αφιλέτες ημών, και εμείς ενένεις ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από το πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε Χριστό το Βασίλειο μον Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε αυτό Χριστό το Βασίλειο και Θεό ημών. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε αυτό Χριστό το Βασίλειο και Θεό ημών. Επακούσε σου, Κύριος, εν ημέρα θλίψεως, υπερασπίσε σου το όνομα του Θεού Ιακώβ. Εξ αποστήλα σου βοήθειαν εξ Αγίου και εξ Υιών αντιλαβητός σου. Μισθή πάσης θυσίας σου και το ολοκαύτωμά σου πιανάτο. Όχι, Κύριος, κατά την καρδίαν σου και πάσα την βουλήν σου πληρώσε. Αγαλιά σώματα έποτος το σύριο σου και ον ονόματι Θεού ημών μεγάλην τη σώμεθα. Πληρώσε, Κύριος, πάντα τα αιτήματά σου, μην έγνωνο ότι έσωσε, Κύριος, τον Χριστόν αυτού. Επακούσετε αυτού εξ ουρανού Αγίου αυτού, εν δεν αστεία στη σωτηρία της δεξιάς αυτού. Ούτι εν άρμασι και ούτι εν ύπης, ημείς δεν ονόματι Κυρίου Θεού ημών μεγαλήν τη σώμεθα. Αυτοίς συνεποδίστησαν και έπεσαν, ημείς δε ανέστημεν και ανορθώθημεν. Κύριε σώσον τον βασιλέα και επάκουσον ημών εν ιάν ημέρα επακαλέσω με φάσε. Κύριε, εν τη δυνάμει σου εμφραγίσεται ο βασιλεύς και επί το σωτηρίο σου αγαλιάσετε σφόδρα. Την επιθυμίαν της καρδίας αυτού έδωκας αυτού και την θέληση των χειλαίων αυτού που κυστέρησας αυτού. Ότι προέφθασας αυτόν εν ευλογίας Χριστότητος, έθηκας επί την κεφαλήν αυτού στέφανον εκλήθου τιμίου. Ζωή νικήσε τόσε και έδωκας αυτό μακρότητα ημερών εις αιώνα αιώνος. Μεγάλη δόξα αυτού εν το σωτηρίον σου, δόξαν και μεγαλοπρέπειαν επιθύσεις επ' αυτού. Ότι δώσεις αυτό ευλογίαν εις αιώνα αιώνος, εφρανείς αυτόν εν χαρά μετά του προσώπου σου. Ότι ο βασιλεύς ελπίζει επί Κύριον και το ελέη του υψίστου ουμής αλευθεί. Ευρεθεί η χείρ σου, πάση της εχθρή σου, η δεξιά σου ευρύ πάντας τους μισούντας. Ότι φύσεις αυτούς εις κλίβανον πυρός, εις καιρόν του
πρόσωπό σου. Κύριος ενοργεί αυτούς, συνταράξει αυτούς και καταφάγεται αυτούς πεις. Τον καρπόν αυτόν από της γης απολύς και το σπέρμα αυτόν από ιών ανθρώπου. Ότι έκλειναν εις έκακα, διαλογήσαν το βουλάς, έζουμι δίνοντες την έ. Ότι θύσεις αυτούς νότων, εν της περιγύπης σου ετοιμάσεις το πρόσωπον αυτού. Υψωθήτη Κύριε εν τη δυνάμη σου, άσωμεν και ψαλούμεν τας δυναστείας σου. Holy God, Holy Mighty, Holy Immortal, have mercy on us. Holy God, Holy Mighty, Holy Immortal, have mercy on us. Holy God, Holy Mighty, Holy Immortal, have mercy on us. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and ever, and unto the ages of ages. Amen. All Holy Trinity, have mercy on us. Lord, pardon our sins. Master, forgive our iniquities. O Holy One, visit and heal our infirmities for your name's sake. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and ever, and unto the ages of ages. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory of the Father, Son, and Holy Spirit, now and ever and unto the ages of ages. Αμήν, σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου, νίκας εις βασιλεύσαι κατά βαρβάρων δεγούμενος και γνωστών φυλάτων για τους τοχούς σου πολίτευμα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο υψωθήσιντος το Βόη του Σίος και η επωνύμουση την πολιτεία, της εκτιμούς σου Βόρης σε Χριστέ ο Θεός, έφερον την δυνάμη σου τους πιστούς βασιλείς ημών, νίκας χωριών αυτής κατά των πολεμίων, την συμμαχίαν έχειαν την σύν, όπλων ειρήνης αίτη των τρόπεων, και νυν και αεί και εις τους αιώνας συνδώναν αμήν, προστασία φοβερά και ακατέσχην την υπαρήρηση αγαθήτης ηγεσίας ημών πανήμπτη Θεοτόκε, στήριξον του δόξων πολιτείαν, σώσου σου τέλεψα βασιλεύει και χορήγην αυτή στον ανώτην την νίκη, διότι έτυχε στον Θεόν μόνη ευολημένη. Have mercy on us, O God, according to your great mercy. We pray to you, hear us and have mercy. Έτι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον. Again we pray for Archbishop and Father Iacobos and for all our brotherhood in Christ. Κύριε λέησον. For you are a merciful and loving God, and to you we ascribe glory. To the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Now and forever, and unto the ages of ages. Αμήν, εν ονόματι Κυρίου ευλόγησον Πάτερ. Δόξα τη Αγία και Μωσίο και Ζωπιό και Δρέντη τράδι πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιούνας των αιούνων. Αμήν, δόξα να υψίστης Θεό και πηγής ειρήνην ανθρώπης αδοκία. Δόξα να υψίστης Θεό και πηγής ειρήνην ανθρώπης αδοκία. Δόξα να υψίστης Θεό και πηγής ειρήνην ανθρώπης αδοκία. Κύριε το χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου να δίνει την ανεσύν σου. Κύριε το χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου να δίνει την ανεσύν σου. Lord, how have they increased who trouble me? Many are they who rise up against me. Many are they who say to me, there is no help from him in God. But you, O Lord, are a shield for me, my glory and the one who lifts up my head. I cried to the Lord with my voice and he heard me from his holy hill. I lay down and slept. I awoke for the Lord sustained me. I will not be afraid of 10,000s of people who have set themselves against me all around. Arise, O Lord, save me, O my God, for you have struck all the enemies on the cheekbone. You have broken the teeth of the ungodly. Salvation belongs to the Lord. Your blessing is upon your people. I lay down and slept. I awoke, for the Lord sustained me. O Lord, do not rebuke me in your wrath, nor chasten me not in your hot displeasure, for your arrows pierce me deeply, and your hand presses me down. There is no soundness in my flesh because of your anger, nor any health in my bones because of my sin. For my iniquities have gone over my head like a heavy burden. They are too heavy for me. My wounds are foul and festering because of my foolishness. I am troubled. I am bowed down greatly. I go mourning all the day long, for my loins are full of inflammation, and there is no soundness in my flesh. I am feeble and severely broken. I groan because of the turmoil of heart. Lord, all my desire is before you, and my sighing is not hidden from you. My heart pants. My strength fails me. As for the light of my eyes, it also has gone from me.
My loved ones and my friends stand aloof from my plague, and my relatives stand far off. Those also who seek my life lay snares for me. Those who seek my hurt speak of destruction and plan deception all the day long. But I, like a deaf man, do not hear, and I am like a mute who does not open his mouth. Thus I am like a man who does not hear, and in whose mouth there is no response. For in you, O Lord, I hope. You will hear, O Lord, my God. For I said, hear me, lest they rejoice over me, lest when my foot slips, they exalt themselves against me. For I am ready to fall, and my sorrow is continually before me. For I will declare my iniquity. I will be in anguish over my sin. But my enemies are vigorous, and they are strong, and those who hate me wrongfully have multiplied. Those also who render evil for good, they are my adversaries, because I follow what is good. Do not forsake me, O Lord. O my God, be not far from me. Make haste to help me, O Lord, my salvation. Do not forsake me, O Lord. O my God, be not far from me. Make haste to help me, O Lord, my salvation. O God, you are my God. Early I will seek you. My soul thirsts for you. My flesh longs for you in a dry and thirsty land where there is no water. So I have looked for you in the sanctuary to see your power and your glory. Because your loving kindness is better than life, my lips shall praise you. Thus I will bless you while I live. I will lift up my hands in your name. My soul shall be satisfied as with marrow and fatness, and my mouth shall praise you with joyful lips. When I remember you on my bed, I meditate on you in the night watches, because you have been my help. Therefore, in the shadow of your wings, I will rejoice. My soul follows close behind you. Your right hand upholds me. But those who seek my life to destroy it shall go down into the lower parts of the earth. They shall fall by the sword. They shall be a portion for the jackals. But the king shall rejoice in God. Everyone who swears by him shall glory, but the mouth of those who speak lies shall be stopped. I meditate on you in the night watches because you have been my help. Therefore, in the shadow of your wings, I will rejoice. My soul follows close behind you. Your right hand upholds me. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and ever, and into the ages of ages. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia. Glory to you, O God. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and ever, and unto the ages of ages. Amen. O Lord, God of my salvation, I have cried out day and night before you. Let my prayer come before you. Incline your ear to my cry. For my soul is full of trouble, and my life draws near to the grave. I am counted with those who go down into the pit. I am like a man who has no strength, adrift among the dead, like the slain who lie in the grave, whom you remember no more, and who are cut off from your hand. You have laid me in the lowest pit, in darkness, in the depths. Your wrath lies heavy before me, and you have afflicted me with all your waves. You have put away all my acquaintances far from me. You have made me an abomination to them. I am shut up, and I cannot get out. My eye wastes away because of affliction. Lord, I have called daily upon you. I have stretched out my hands to you. Will you work wonders for the dead? Shall the dead arise and praise you? Shall your loving kindness be declared in the grave, or your faithfulness in a place of destruction? Shall your wonders be known in the dark, and your righteousness in the land of forgetfulness? But to you I have cried out, O Lord, and in the morning my prayer comes before you. Lord, why do you cast off my soul? Why do you hide your face from me? I have been afflicted and ready to die from my youth. I suffer your terrors. I am distraught. Your fierce wrath has gone over me. Your terrors have cut me off. They came around me all day long like water. They engulfed me altogether. Loved one and friend you have put far from me, and my acquaintances in the darkness. O Lord, God of my salvation, I have cried out day and night before you. Let my prayer come before you. Incline your ear to my cry. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριο και πάντα τέντος μου το όνομα του Άγιον Αυτού. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριο και μη εμπελθάνου πάσας τας ανταποδόσεις αυτού. Τον εμπιλωτεύοντα πάσας αστυνομία σου, τον ιόμωνα πάσας νόσου σου, τον ιντρούμενον φρουρά στην ζωήν σου, τον στεφανούν σε ελέη και εκτιρμής. Το να μην πλώνα να αγαθεί στην επιθυμία σου, αν και ενστίζεται ω αιτού νεότη σου. Ποιόν λέμε σύνα ο κύριο και κρίμα πάση τη δικουμένη, εγνώρισε τα σαντού του αυτού του Μαϊσί, τη Ι Ισραήλ τα θελήματα αυτού. Η κτήρμον και λεήμον ο κύριο μακρόθυμο και πολυέλεο, ου χιστέλ ο ληστή τη ουδέη των αιώνα μηνύ, ου κατά τη ανομία Σιμώνα πίεσαν ημίν, ου δέκατα τη αμαρτία Σιμώνα αντεπέδωκαν ημίν. Ότι κατά το ύψο του ρονού από τη γη ακατέωσε κύριο το έλεο αυτού επί του φοβουμένου αυτών. Καθώς να απέχωσε έναν το λέω ποτισμόν, εμάχρυνα φημών τα συνομία σημών. Καθώς η κτήρη πατήριου σου κτήρησε κύριο του φοβουμένου αυτών, ότι αυτό έγινε το πλάσμα ημών, εμνίστη ότι ηχού έσμεν. Άνθρωπο ω η χόρτα σε ημέρα αυτού, ω η άνθρωση του αγρού του εξαντήσει. Ότι πνεύμα δίλθεν εν αυτό και ου υπάρξει και ου πυκνώσεται έτσι τον τόπον αυτού.
το δέλεος του Κυρίου από το αιώνος και έως το αιώνος επί τους αφομένους αυτών. Και η δικαιοσύνη αυτού επί ίσιών της φυλάσσεση την διαθήκην αυτού και με μημένη στον λόν αυτού του ποιήσει αυτάς. Κύριος εν τον ετοίμασε τον θρόνο αυτού και η βασιλεία αυτού πάντων εσπόζει. Ευλογείται τον Κύριον πάνες οι άγγελοι αυτού, δυνατή ισχύ ποιούνται στον λόγο αυτού, του ακούσε τη φωνή στον λόγο αυτού. Ευλογείται τον Κύριον πάσα δυνάμεις αυτού, λειτουργία αυτού ή ποιούνται στο θέλημα αυτού. Ευλογείται τον Κύριον πάντα τα έργα αυτού, εν παντή τόπο της δεσποτείας αυτού, ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον. Εν παντή τόπο της δεσποτείας αυτού, ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον. Hear my prayer, O Lord, give ear to my supplication. In your faithfulness answer me, and in your righteousness. Do not enter into judgment with your servant, for in your sight no one living is righteous. For the enemy has persecuted my soul, he has crushed my life to the ground. He has made me dwell in darkness, like those who have long been dead. Therefore my spirit is overwhelmed within me, my heart within me is distressed. I remember the days of old, I meditate on all your works. I muse on the works of your hands, I spread out my hands to you. My soul longs for you like a thirsty land. Answer me speedily, O Lord, my spirit fails. Do not hide your face from me, lest I be like those who go down to the pit. Cause me to hear your loving kindness in the morning, for in you do I trust. Cause me to know the way in which I should walk, for I lift up my soul to you. Deliver me, O Lord, from my enemies. In you I take shelter. Teach me to do your will, for you are my God. Your spirit is good. Lead me in the land of uprightness. Revive me, O Lord, for your name's sake. For your righteousness' sake, bring my soul out of trouble. In your mercy, cut off my enemies and destroy all those who afflict my soul, for I am your servant. In your righteousness, O Lord, answer me, and enter not into judgment with your servant. In your righteousness, O Lord, answer me, and enter not into judgment with your servant. Your spirit is good. Lend me in the land of uprightness. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and ever, and into the ages of ages. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia. Glory to you, O God. Alleluia, alleluia, alleluia. Glory to you, O God. Alleluia, alleluia, alleluia. Δόξα σοι ο Θεός, η ελπίσιμον Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεήθομεν. With the peace from above for the salvation of our souls, let us pray to the Lord. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεήθομεν. Κύριε this holy house, for those that enter it with faith, reverence, and the fear of God, let us pray to the Lord. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου και Πατρός ημών Ιακώβου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεήθομεν. Κύριε ελεήσον. For the President of the United States, for all the American nation, let us pray to the Lord. Κύριε ελεήσον. Υπέρ της πόλεως ταύτης, πάσης πόλεως χώρας και των πίστικουντων εν αυτές, του Κυρίου δεήθομεν. Κύριε ελεήσον. For seasonable weather, for the abundance of the fruits of the earth, and for peaceful times, let us pray to the Lord. Κύριε ελεήσον. Υπερπλεόντων, οδηπορούντων, νοσούντων, καμνόντων, εχμαλώτων και τη σωτηρία αυτών του Κυρίου δεήθομεν. Κύριε for deliverance from all tribulation, wrath, danger and necessity, let us pray to the Lord. Jesus.
φύλαξον ημάς ο Θεός τη συγχαρητή. Κύριε. Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης, εν δόξα δεσποινησίμων Θεοτόκου και αη Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους, και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραδόμεθο. Ότι πρέπει σε πάσα δόξα, τιμή και προσκύνηση το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ειν και Άγιοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εκ νυκτός ορθρίζει το Πνεύμα προς αιώ Θεού, διότι φως τα προστάγματα σου επί της γης κακά, Κύριε, πρόσθεσ' αυτής κακά της εν δόξης της γης. Αλληλούια. Εν δόμεσου σώτης
αξίωσε πάλι ο νευρής ηρακτήμοντα βλέπε ουν ψυχή μου μη το ύπνο κατελεκτής ή να μη το θάνατο παραδοθείς και της βασιλείας Mercy on us and keep us, O God, by your grace. Commemorating our most holy, pure, blessed, and glorious Lady, the Theotokos and ever Virgin Mary, with all the saints, let us commend ourselves and one another and all our life to Christ our God. For yours is the dominion, and yours is the kingdom, and the power and the glory. Of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, now and forever.
and unto the ages of ages. Αμήν. Τον ημφίον αδελφοί αγαπήσομεν τας λαμπάδας αυτόν ευτρεπήσομεν εν αρετές εκλάμποντες και πίστη ορθή η ναός εφρόνιμη του Κυρίου Παρθένη έτοιμη θέλθομεν συν αυτό εις τους γάμους ο γαρνυμφίος δώρον ως Θεός πάση παρέχει των αυθάρτων στεφάνων βουλευτήριον σωτήρ παρανομίας κατά σου ιερείς και γραμματής θωνό εθρήσαντες δεινός εις προδοσίαν εκκίνησαν τον Ιούδαν όθεν εν εδώς εξεπορεύετο ελάλη κατά σου της παρανόμης λαής τιμή φύση παρέχεται καγώ ημίν αυτόν παραδόσος χείρας ημών της κατακρίσεως του τουρίσε Κύριε τας ψυχάς ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν ο Ιούδας τη γνώμη φυλαγηρή κατά του διδασκάλου οδυσσεβής κινείται βουλεύεται μελετά την παράδοσην του φωτός εκπίπτει το σκότος δεχόμενος, συμφωνεί την πράσιν πολύ των ατιμητών, όθεν και αγώνιν αμοιβήνων περέδρα, ευρίσκει ο άθλιος την επώδυνον θάνατον, της αυτού ημάς λύτρωσε μερίδος Χριστέ ο Θεός, των πτεσμάτων αφεσυνορούμενος. Της εορτάζουσι πόθο, το άχραντο πόθο σου. Άσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Wisdom arise, let us listen to the Holy Gospel. Peace be with you all. Και το πνεύμα τη σου. The reading is taken from the Gospel according to Saint Matthew. Let us be attentive. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. At that time, the Pharisees went and took counsel how to entangle him in his talk. And they sent their disciples to him, along with the Herodians, saying, Teacher, we know that you are true and teach the way of God truthfully and care for no man, for you do not regard the position of men. Tell us, therefore, what do you think? Is it lawful to pay taxes to Caesar or not? But Jesus, aware of their malice, said, Why do you put me to the test, you hypocrites? Show me the money for the tax. And they brought him a coin. And Jesus said to them, Whose likeness and inscription is this? They said, Caesar's. Then he said to them, Render therefore to Caesar the things that are Caesar's, and to God the things that are God's. When they heard it, they marveled, and they left him and went away. The same day the Sadducees came to him who say that there is no resurrection. And they asked him a question, saying, Teacher, Moses said
If a man dies having no children, his brother must marry the widow and raise up children for his brother. Now there were seven brothers among us. The first married and died, and having no children left his wife to his brother. So too the second and the third on down to the seventh. After them all, the woman died. In the resurrection, therefore, to which of the seven will she be the wife to? For they all had her. But Jesus answered them, "You are wrong, because you know neither the scriptures nor the power of God. For in the resurrection, they neither marry nor are given in marriage, but are like angels in heaven. And as for the resurrection of the dead, have you not read what was said to you by God, 'I am the God of Abraham and the God of Isaac and the God of Jacob'? He is not God of the dead, but rather of the living." And when the crowd heard it, they were astonished at his teaching. But when the Pharisees heard this, that he had silenced the Sadducees, they came together. And one of them, a lawyer, asked him a question to test him. "Teacher, which is the greatest commandment in the law?" And he said to them, "You shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. This is the great and first commandment. And a second is just like it. You shall love your neighbor as yourself. On these two commandments depend all the law and the prophets." Now while the Pharisees were gathered together, Jesus asked them a question, saying, "What do you think of the Christ? Whose son is he?" And they said to him, "The son of David." He said to them, "How is it then that David, inspired by the Spirit, calls him Lord, saying, 'The Lord said to my Lord, sit at my right hand till I put your enemies under your feet'? If David thus calls him Lord, how is it that he is his son?" And no one was able to answer him a word, nor from that day did anyone dare to ask him any more questions. Then said Jesus to the crowds and to the disciples, "The scribes and the Pharisees sit on Moses' seat, so practice and observe whatever they tell you, but not what they do. For they preach, but do not practice. They bind heavy burden hard to bear and lay them on men's shoulders, but they themselves will not even move them with their finger. They do all their deeds in order to be seen by men, for they make their phylacteries broad and their fringes long, and they love the place of honor at feasts and the best seats in the synagogues and salutations in the marketplaces, and being called rabbi by men. But you are not to be called rabbi, for you have one teacher, and you are all brethren. And call no man your father on earth, for you have one Father who is in heaven. Neither be called masters, for you only have one master, the Christ. He who is greatest among you shall be your servant. Whoever exalts himself will be humbled, and whoever humbles himself will be exalted. But woe to you, scribes and Pharisees, you hypocrites, because you shut the kingdom of heaven against men, for you neither enter yourselves nor allow those who would enter to go in. Woe to you, scribes and Pharisees, you hypocrites, for you traverse sea and land to make a single proselyte, and when he becomes a proselyte, you make him twice as much a child of Gehenna as yourselves. Woe to you, blind guides, who say, 'If anyone swears by the temple, it is nothing. But if anyone swears by the gold of the temple, he is bound by his oath.' You blind fools, for which is greater, the gold or the temple that has made the gold sacred? And you say, 'If anyone swears by the altar, it is nothing. But if anyone swears by the gift that is on the altar, he is bound by his oath.' You blind men,
For which is greater, the gift or the altar that makes the gift sacred? So he who swears by the altar swears by it and by everything on it. And he who swears by the temple swears by it and by him who dwells in it. And he who swears by heaven swears by the throne of God and by him who sits upon it. Woe to you, scribes and Pharisees, you hypocrites! For you tithe mint and dill and cumin, and have neglected the weightier matters of the law, justice and mercy and faith. These you ought to have done without neglecting the others. You blind guides, straining out a gnat and swallowing a camel. Woe to you, scribes and Pharisees, you hypocrites! For you cleanse the outside of the cup and of the plate, but inside they are full of extortion and rapacity. You blind Pharisee, first cleanse the inside of the cup and of the plate so that the outside may be clean. Woe to you, scribes and Pharisees, you hypocrites, for you are like whitewashed tombs, which outwardly appear beautiful, but within they are full of dead men's bones and all uncleanliness. So you also outwardly appear to men, but within you are full of hypocrisy and iniquity. Woe to scribes and Pharisees, you hypocrites, for you build the tombs of the prophets and adorn the monuments of the righteous, saying, if we had lived in the days of our fathers, we would not have taken part with them in shedding the blood of the prophets. Thus you witness against yourselves that you are sons of those who murdered the prophets. Fill up then the measure of your fathers, for you are serpents, you brood of vipers. How are you to escape being sentenced to Gehenna? Therefore I send you prophets and wise men and scribes, some of whom you will kill and crucify, and some you will scourge in your synagogues and persecute from town to town, that upon you may come all the righteous blood shed on earth, from the blood of innocent Zacharias, the son of Bechariah, whom you murdered between the sanctuary and the altar. Truly I say to you, all this will come upon this generation. O Jerusalem, Jerusalem, killing the prophets and stoning those who are sent to you, how often would I have gathered your children together as a hen gathers her brood under her wings, and you would not. Behold, your house is forsaken and desolate. For I tell you, you will not see me again until you say, blessed is he who comes in the name of the Lord. Doxasi Kyrie, doxasi. Have mercy upon me, O God, according to your loving kindness. According to the multitude of your tender mercies, blot out my transgressions. Wash me thoroughly from my iniquity and cleanse me from my sin, for I acknowledge my transgressions and my sin is always before me. Against you, you only have I sinned and done this evil in your sight, that you may be found just when you speak and blameless when you judge. Behold, I was brought forth in iniquity, and in sin my mother conceived me. Behold, you desire the truth in the inward parts, and in the hidden part you shall make me to know your wisdom. Purge me with hyssop, and I shall be clean. Wash me, and I shall be whiter than snow. Make me hear joy and gladness, that the bones you have broken may rejoice. Hide your face away from my sins and blot out all my iniquities. Create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Do not cast me away from your presence, and do not take your Holy Spirit from me. Restore to me the joy of your salvation, and uphold me by your generous spirit. Then I will teach transgressors your ways, and sinners shall be converted to you. Deliver me from the guilt of bloodshed, O God, the God of my salvation, and my tongue shall sing aloud of your righteousness. O Lord, open my lips, and my mouth shall show forth your praise. For you do not desire sacrifice, or else I would give it. You do not delight in burnt offering.
The sacrifices of God are a broken spirit, a broken and contrite heart. These, O God, you will not despise. Do good in your good pleasure to Zion. Build the walls of Jerusalem. Then you shall be pleased with the sacrifices of righteousness, with burnt offering and whole burnt offering. Then they shall offer bullocks on your altar. Then they shall offer bullocks on your altar. And again in peace, let us pray to the Lord. Kyrie eleison. Andilavus, oson eleison, kyria philaxon imas o Theos. Nisi kariti. Kyrie eleison. Commemorating our most holy, pure, blessed, and glorious Lady, the Theotokos and ever Virgin Mary. Hyperagia Theotokos, oson eleison. And our whole life to Christ our God. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να αναπέμπωμεν. Το Πατρί και του Υιό και του Αγίου Πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την ώρα ψυχή του τέλους εννοήσασα και την εκοπήν της ψυχής δηλιάσασα, το δεθένσι τάλλοντον φιλοπόνος έργασε ταλέπορε, γρηγορούσα και κράζουσα, μη μείνομεν έξω του νυμφώνος Χριστού. Μη μείνομεν έξω του νυμφώνος Χριστού. Τι ραθυμείς αθλία ψυχή μου, τι φαντάζει ακέρος μερίν μας αφελείς, τι ασχολείς προς τα ρέοντα, εσχάτη ώρα εστίν απάρτη και χωρίζεστε μέλλον τον εντάφθα. Έως καιρόν και κτημένη ανάνυψον κράζωσα, η μάρτυκα της σωτήρ μου μη εκόψεις με ως κρετινά καρπον σηκήν. Άλλος εύστοχος Χριστέ, κατηκτήρισον φόβο κράζωσαν, μη μείνομεν έξω του νυμφώνος Χριστού. Μη μείνομεν έξω του νυμφώνος Χριστού. Τη 26η του αυτομηνός μνήμη του Αγίου Ιερομάρτυρος Βασιλέως Επισκόπου Αμασίας, τη αυτή μέρα η Αγία Γλαφύρα εν ειρήνη τελειούται, τι αυτή μέρα η Οσία Ιούστα εν ειρήνη τελειούται, τι αυτή μέρα ο Όσιος Νέστορ τους γονείς κατά λοιπόν και μονάσας εν ειρήνη τελειούται. Τι Αγία και Μεγάλη Τρίτη της των δέκα παρθένων παραβολής της εκ του Ιερού Ευαγγελίου μηνύαν ποιούμεθα. On this Holy and Great Tuesday we make remembrance of the parable of the ten virgins from the Holy Gospel. Τρίτη μεγίστη παρθένους δέκα φέρει, μην την φερούσας αδεκάστου δεσπότου. Άλλο νυμφίε Χριστέ, μετά των φωνήμων ημάς συναρρύθμισον, παρθένων και τη εκλεκτή σου σύνταξον ποιμή και ελέησον ημάς. Αμήν. Ναι, το δόγματι το τυραννικό, οι όσοι τρεις παιδες μη πιστέντες, εν τη καμίνο βληθέντες, Θεόν ομολόγουν ψάλλοντες. Ευλογείτε τα έργα Κυρίου, των Κυρίου. Δόξα σοι ο Θεός ημών δόξα σοι, ραθυμίαν αποθεν ημών βαλόμεθα και φεδρές της λαμπάσι, το αθανάτο νυμφίο Χριστό, ύμνη συναντήσομεν, ευλογείτε βόντες τα έργα των Κυρίων. Ευλογούμεν Πατέρα Υιόν και Άγιον Πνεύματον Κυρίων, ικανούς το κοινωνικόν ψυχής ημών ελαιών εν Αγίης, όπως επάθων μυθέντες καιρών εμπορίας ψάλλομεν. Ευλογείτε τα έργα Κυρίου των Κυρίων. Και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Το τάλαντον όσοι προς Θεού εδέξαστε, ισοδύναμον χάριν επικουρία του δόντος Χριστού, αυξήσαντε ψάλλοντες. Ευλογείτε τα έργα Κυρίου, των Κυρίων.
Δόξα σε, Βασιλέ, φωνάνε, Παράκλητε, Κύριε, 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 δόξα σε, Βασιλέ, φων
δόγματι το τυραννικό, Υιός οι τρεις παιδες μη πεσθέντες, εν τη καμίνου βληθέντες, Θεόν ομολογούν ψάλλοντες, ευλογείτε τα έργα Κυρίου τον Κύριο. Την Θεοτόκο εν και μητέρα του φωτός, εν ύμνης τιμώντες μεγαλύνομεν. Ή τον αχώρητον Θεό, εν γαστρίν χωρίσασαν, και χαράν το κόσμο χύσασαν. Σε υμνούμεν Παναγία Παρθένε, τον αχώρητον Θεόν εν γαστρή χωρίσασα και χαράν το κόσμο κοίσασα. Σε υμνούμεν Παναγία Παρθένε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, τις μαθητές ο αγαθός Γρηγορείτε έφυσας. Ήγαρ ώρα ήξη ο Κύριος, αγνοείτε από δούνε εκάστο. Τις μαθητές ο αγαθός Γρηγορείτε έφυσας, ήγαρ ώρα ήξη ο Κύριος, αγνοείτε από δούνε καστό. Ενήν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, εν δι Δευτέρα σου φρικτή παρουσία δέσποτα δεξής προβάντης με σύνταξον των θεσμάτων παρηγών μου τα πλήθη. Εν τη Δευτέρα σου φρικτή παρουσία δέσποτα δεξής προβάτης με σύνταξον των θεσμάτων παρηγών μου τα πλήθη. Τον αχώρητον Θεόν εν γαστρή χωρίσασα και χαράν το κόσμο κοίσασα. Σε υμνούμεν Παναγία Παρθένε. Τις μαθητές σου αγαθούς Γρηγορείτε έφυσας, ήγαρ ώρα ήξη ο Κύριος, αγνοείτε από δούνε εκάστο. Τις μαθητές ο αγαθός Γρηγορείτε έφυσας, ήγαρ ώρα ήξη ο Κύριος, αγνοείτε από δούνε καστό. Εν τη Δευτέρα σου φρικτή παρουσία δέσποτα δεξής προβάτης με σύνταξον των θεσμάτων παρήδων μου τα πλήθη. Έτυχε την ειρήνη του Κυρίου δαϊθόμε. Αντιδαύρωσον όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός τη συγχωρητή. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξω δεσποίνησιμων Θεοτόκου και ο υπαρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντε σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών. Χριστό το Θεό παραθωμέθω. Συ Κύριε.
ότι σε νουσί πάσε δυναμής των ουρανών και εσύ την δόξαν να πέμπουσί. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Φώνα σου βλέπω, σωτήρ μου και κοσμημένον και εν δημαού και χω, ειν αισέλθω εν αυτό. Λαμπρινόν μου την στολήν της ψυχής, φωτοδότα και σώσον με. I see your bridal chamber adorned, O my Savior, and I have no wedding garment, that I may enter therein. Make radiant the vesture of my soul, Giver of light, and save me. Τον ύμφωνα σου βλέπω, σωτήρ μου και κοσμημένον και εν δημαού και χω. Λαμπρινόν μου την στολήν της ψυχής, φωτοδότα και σώσον με. Δυναστείες αυτού, εν είτε αυτόν κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού, εν δες λαμπρότηση των Αγίων σου,
ως εις ελευσομένο ανάξιος, εάν γαρ τολμήσος συνεισέλθειν εις τον ημφώνα, όχι τον μελέχει, ότι ουκ εστί του γάμου και δεσμιος εκβαλούμε υπό των αγγέλων, καθάρισον Κύριε των ρήπων της ψυχής μου και σώσον με ως φιλιλάνθρωπος. Ενείτε αυτόν εν την πάνω και χωρώ, ενείτε αυτόν εν κορδές και οργάνων, ότι ψυχής ραθυμία νηστάξας, ουκ εκτιμένην φύε Χριστέ, και ομένην λαμπάδα την και ξαρέτων, και νεάν συνομοιώθην μωρές, εν καιρό της εργασίας ρεμβόμενος. Τα σπλάχνα των νυχτυρμών σου μη κλείσεις μη δέσποτα, αλλά κτηνάξας μου των ζωφερών ύπνων εξανάστησον και τες φρονίμης συνεισάγαγε παρθένης εις νυμφώνατονσον, όπου ήχος καθαρός εορταζόντον και βόντον απαύστος, Κύριε δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιώ και Άγιο Πνεύματι, τον αιώνον αμήν. Του κρύψαντος το ταλάντο, την κατακρίσιν ακούσασαν ψυχή μη κρύπτε λόγον Θεού. Καταγγέλλεν τα θαυμάσια αυτού, είναι πλέον άζουσα το χάρισμα εις έλεθεις εις την χαράν του Κυρίου σου. To you all glory is befitting, O Lord our God, and to you we ascribe glory, to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and ever, and unto the ages of ages. Amen. Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill to all people. We praise you, we bless you, we glorify you, we give thanks to you for your great glory. Lord King, heavenly God, Father Almighty, Lord only begotten Son, Jesus Christ and Holy Spirit, Lord God, the Lamb of God, Son of the Father, who takes away the sin of the world, have mercy on us, you who take away the sins of the world. Accept our prayer, you who are seated on the right hand of the Father, and have mercy on us. For you alone are holy, you alone are Lord, Jesus Christ, to the glory of God the Father. Amen. Each day I shall bless you and praise your name forever and to the ages of ages.
Lord, you have been our refuge from one generation to another. I said, Lord, have mercy on me. Heal my soul, for I have sinned against you. Lord, to you I have fled. Teach me to do your will, for you are my God. For with you is the source of life, and in your light we shall see light. Extend your mercy to those who know you. Grant, O Lord, that we may be kept this day without sin. Blessed are you, O Lord, God of our fathers, and your name is praised and glorious unto all ages. Amen. Lord, let your mercy come upon us as we have hoped in you. Blessed are you, O Lord, teach me your statutes. Blessed are you, O Master, grant me understanding of your statutes. Blessed are you, O Holy One, enlighten me with your statutes. Your mercy, O Lord, endures forever. Overlook not the works of your own hands. To you all praise, worship, and glory is befitting, to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and ever, and unto the ages. Πληρώσουμεν την ευθυνήν Θεής ειν ημών το Κυρίο. Help us, save us, have mercy upon us, and keep us, O God, by your grace. Πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και να μόρτητουν παρά του Κυρίου ετήσωμεθα. Χαρά σου, Κύριε. For an angel of peace, a faithful guide, a guardian of our souls and bodies, let us ask of the Lord. Συνόμην και αφεσίν των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετήσωμεθα. That are good and profitable unto our souls, and for peace in the world, let us ask of the Lord. Λοιπόν, χρόνον τη ζωή ημών, εν ειρηνή και μετανία εκτελέσε. Παρά του Κυρίου ετήσωμεθα. Παράσχω, Κύριε. That the end of our lives may be Christian without pain, blameless, and peaceful and for a good account at the awesome judgment seat of Christ, let us ask of the Lord. Σπον Αγία Σακράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσπίσιμον Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθούμεθα. For you are a God of mercy, compassion and love, and to you we ascribe glory, to the Father and to the Son, and to the Holy Spirit, now and forever, and unto the ages of ages. Amen. Be with you. Let us bow our heads unto the Lord. To show mercy and to save us, our God,
And to you we ascribe glory, to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and forever, and unto the ages of ages. Amen. Επεργασόμεθα προθήμως το Δεσπότη, νέμι χάρτης δούλης των πλούτο και ανάλογος έκαστος πολυπλασιάσομεν το της χάριτος τάλα. Ο μεν σοφίαν κοσμήτε διέργων αγάθων, ο δε λειτουργία λαμπρότητος επιτελίστων, κοινωνείτε δε του λόγου πιστός του αμήτων, και σκορπιζέτων των πλούσιων παίνησιναλων. Ούτω γάρτο δάνειον πολυπλασιάσομεν, και ως οικονόμη της χάριτος δεσποτικής χαράς αξιώθομεν. Αυτοί μας καταξίωσαν, Χριστέ ο Θεός, ως φιλάνθρωπο. Ενεπλήστημεν το πρωί του ελαιός σου, Κύριε, καγαλιασάμεθα και εμφράνθημεν εν πάσες τις ημέρες ημών, εμφρανθήμεν ανθών ημερών εταπείνωσας ημάς, ετώνων είδομεν κακά, και είδε επί τους δούλους σου και επί τα έργα σου και οδήγησον τους Υιούς αυτών. Όταν έλθεις εν δόξη με τα αγγελικών δυνάμεων και καθίσεις εν θρόνο, Ιησού διακρίσιος, μίμη ποιμήν αγαθέ διαχωρήσεις. Οδούς δεξιάς γαρίδας, διαστραμμένε δε συνεβώνυμοι, μειούν ερήφης με τον τραχήν, τη αμαρτία συναπολέσεις. Αλλά της εκ δεξιών θυν τρανθήσας προβάτης, σώσον με ως φιλάνθρωπος. Να παρουπανή και στο λαμπρό της Κυρίου του Θεού ημών εφημάς, και τα έργα των χειρών ημών κατεύθυνον εφημάς, και το έργο των χειρών ημών κατεύθυνον. Ο νυμφίος, ο καλή ωραίος, παραπάντας ανθρώπους, ο συγκαλέσας ημάς προς εστίασιν πνευματικήν του νυμφώνος μου, την δυσιμώνα σου μορφήν των πτεσμάτων απαμφίασον, τη μεθέξη των παθημάτων σου και στολήν δόξης, κοσμίσας της εις ωραιότητος. Δε τιμώνα φεδρών ανάδειξον της βασιλείας σου ως ευσπλάχνος. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύμα.
Εξομολογήστε το Κύριο και ψάλλει το όνομα Σου, υψίστε του αναγγέλην το πρωί του ελαιού Σου και την αλήθεια Σου κατά νύχτα. Holy God, Holy Mighty, Holy Immortal, have mercy on us. Holy God, Holy Mighty, Holy Immortal, have mercy on us. Holy God, Holy Mighty, Holy Immortal, have mercy on us. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and ever, and unto the ages of ages. Amen. All Holy Trinity, have mercy on us. Lord, pardon our sins. Master, forgive our iniquities. O Holy One, visit and heal our infirmities for your name's sake. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and ever, and unto the ages of ages. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, now and forever and to the ages of ages. Amen. Την ώραν ψυχή του τέλους εννοήσασα και την εκοπήν της ψυχής διδιάσασα. Που δοθένσι τάλλον των φιλοπόνες έργασε τα λέπορε, γρηγορούσα και κράζουσα, μη μείνομεν έξω του νυμφώνος Χριστού. Κύριε Λέησον, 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 Κύριε Λέησον. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των ώρων αμήν, την τιμιωτέραν των κερουβίμ και νοξωτέραν ασυμβήτως εις σεραφείμ. Την αδιαφθόρος θεολόγον τεκούσα, την όντος θεοτόκος εμεγαλύνομεν, εν ονόματι Κυρίου ευλόγησον Πάτερ. Σοφία, ο ευλογητός Χριστός, ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. O Heavenly King, strengthen our faithful kings. Establish the faith, pacify the nations, give peace to the world, protect the welfare of this city, place our departed fathers and brethren in the dwellings of the just,
And by thy goodness and mercy, receive us also in penitence and thanksgiving. Κύριε και Δέσποτα της ζωής μου, Πνεύμα αργίας, περιεργίας, φιλαρχίας, αργολογίας, μίμηδος. O Lord and Master of my life, deliver me from the spirit of indolence, meddling, vain ambition and idle talk. Πνεύμα δοσοφροσύνης, ταπεινοφροσύνης, υπομονής και αγάπης, χάρισε μη το σόδουλο. Grant to me your servant the spirit of prudence, humility, patience and love. Ναι, Κύριε Βασιλεύ, δώρισε μη του οράντα μαπτέσματα και μη κατακρίνειν των αδελφών μου, ότι ευλογητός εις τους αιώνας των αιώνων. Yes, Lord and King, grant me that I may see my own faults and not to judge my brothers, for you are blessed to the ages of ages. Amen. Glory to you, our God and our hope. Glory to you. Glory to the Father and to the Son and to the Holy Spirit, now and ever and unto the ages of ages. Amen. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy. Holy Father, give the blessing. May Christ our true God, the Lord who willingly came to the Passion for our salvation, through the intercessions of his most pure and holy Mother, through the power of the precious and life-giving cross, through the protection of the honorable bodiless powers in heaven, through the supplications of the glorious prophet and forerunner John the Baptist, of the holy and glorious and honorable apostles, of the holy, glorious, and victorious martyrs, of our saintly and holy fathers, of the holy and righteous, divine ancestors Joachim and Anna, and of all the saints, have mercy on us and save us through his goodness and compassion as our merciful God. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάστια φυλάξε πάντες ημάς. Καλησπέρα σας.